ARSA ye am guruf uggúa maijjé de yíanoré daháiyaré koum ibáre hondilla hótom goijjé hoódde ín. Aijja de háñtaror mazé ARSA ye am guruf uggúa maijjé de yíanoré daháiyaré koum ibáre hondilla hótom goijjé hoódde ín. Aijja de ki daháiye. Toi ere kes yíanor mein jinis óiye de jenosaid óiye né no. Koum ibáre ekkán ereda loi, intent buli hoóde iri, ereda loi hótom goijjé né no goré hoódde yían. Allah dile Gambiyar ukil ókkole bicí bála gorí, bicí bála gorí yíanoré de ki buzái di faijjé, buzái zaniyó ezonottu ekzon expert. Zennúa niki Philip Sen hoó, íte uggúa boro nam dhak, last hotá hoiyé de íte, Bormaye, Bormar militariye, Bormar governmente Rohingya koum ibáre ereda ekkán loi hótom goijjé hoódde yían cúndor gorí daháiye. Ere ki buli hoiyé hoilé, itará hoibó de yían hoibó. Bormaye hoóde hoit fare, counter terrorism buli hoó. Mani am guruf ARSA ye maijjé ar yíanoré añára uzan, taráre reaction goijjí diri, montor. Oinno am guruf ó Bormar mazé asé. Kachinor guruf asé, Kayinor guruf asé, ar Arkan, giya Mogor guruf asé, bout guruf ókkol asé, tákile yó, taráre de endilla gorí zulum no goré, taráre de 390 yían hono fara zolai no de, ar gura gura fuaindóre oinot mela no de, ar de ki beçiyaindóre, cómola beçiyaindóre fetsai suri mari mari félaiye, aijja de ki mass grave, gañra gañra gorí manúic ókkolóre petrol di zolai diyé, no more de ínor udda. Toi endilla báiyain ókkol címa sára zulum goijjé de ín, ínor mazé hámaká insáf faa foribó. Toi yían beggúlun de ki, ín beggúlun de ki Gambiyaye cúndor gorí de ki thóngfiya goijjé. Toi yían mozin dahá zadde añárar koumoré ereda ekkán loi jenosaid hoódde yían, yó céci intent yían loiyaré jenosaid goijjé hoódde yían Gambiyattú bála gorí buzái diyé. Incálla aññí buzídde, incálla añárar kes yían añára zitiyum, Gambiya zitibó. Toi kes yían ziti baade yó, ziti baade ki óibo hoódde yían Gambiyaye hoddún de ki demand goijjé, koum ibáttu Rohingya nam loi ar Bormar mazé tái fara foribó, Arkanor mazé, ar Rohingyar hók zedún asé, ínoré diya foribó, ar de ki Rohingya koumoré ze de ki fara ókkol zolai diyé, zaga zomin loi félaiye, ínor házana yó diya foribó. Yó ze yó Rohingya ókkoloré diya foribó, hoódde ínoré thóngso gorí, aslom tek goijjé, aijjar de ki cóulecere, aijja Gambiyattú de ki 4 dinor mazé tará cóulece furai giyói. Beggúne dua goijjó, montor hottú.